iti athisa khat in sakol kilhai tetna first ala thei ham? Leiset chunga adao ti chu avang hat pen chule bottle mantam pen ti ho fact jat chom chom ho ana ngai kit u hite. Hiche channel hin eiho dinga neokhat beh ihetna ho akibetlap thei kha le ti ahin, video ho hi hung kisem ji a ahin, lungsetna neitah in support jing u hitin, like, share, comment chule subscribe ina bol jing ding uvin jong ikitem kit un ahi. Masang in ina het kha uvem, sakol kilhai tet hi mundang gamdang ho ahin ache lheh jeng in, ti chu TV, YouTube, mobile ho ahin ivet kha diu katahsan in, hinla iti mi athi khat in first ala jeng thei ahidem, ilung uvin ina gel kha uvem? Hiche thilsoh hi 4 June 1923 kum a chun New York khopi a Belmont Park kiti kilhai tetna race track Elmont a Frank Hayes kitipa chunga thilsoh ana hin ahi. Ama hi ahung kilhai tetnauva akimkhat ho vel ahin phah uva hin heart attack jeh in asakol chunga kon chun ana thiden in ahi. Hitichun asakol chun ahin poh a, ama jong khel lou hel a, amun chan chu ahin poh lhunga, official hon jong achalo lou phat chun ana ngailut uvin, amahon jong avet uleh kho ana hetapon ahi. Ama hi amasapen jong ahin, athisa first lah a award athi nunga kipe chule achaina jong ahin ahi. Electronic jat jat hi a branch aumin, hiche ho lah a chun Apple company hi koima ahelou umlou ding ahin, amaho company hin thil jat jat asem jing un, thil thah thah ho apodoh jing un, hiche ho lah a chun khat gasei u hitin, Apple Smart Water Bottle hi ahin ahi. Hiche hi US a launch abol chai u ahitan, chomkhat jole eiho India gamsunga jong hi hung lhung ding ahitan ahi. Hinla hiche hi aman hi eiho India sum a 4900 hiding ahi. I atile hiche bottle hi hibang mantam jeng ahidem, ihet nom diu katahsan in, hiche bottle hi mo maimai ja kisem ahipon, special tah a design kibol ahin, asunga tui um hi 24 hour pungkah 24 sung hi sajing thei ahin ahi. Chule Apple device ho toh jong connect kibol thei ja ahi. Nikhat sunga tui idondoh jat ho gei vet thei, hettheina monitor ho jong um ahi. Hinla viewer hon ipi lunggel inei uvem, 4900 mana tui bottle khat choh ding chu? Inladu a um pasal khat hin akhosung u laimo pona ana pon ahi. Ama hi Korukpu ahin, akhosung u le vengsung uva street lamp mopona ana neijin ahi. Pothakudi kiti Sivaganga district ahin 35 days hi vacha huh ding dei jeh in, agam mipite koma thu ana pen, ni 35 sung ahilouleh vacha akihinso thei tokah in, koiman light aga on theilou ding ahi tin thuphonna ana neijin ahi. Ama hi kum 25 mi ahin, akhosung uva WhatsApp group a chun ana post in ahi. Ama hi Pothakudi khosung ahi, street lamp ho chu nilhah le avah a, jingkah matah a athamit kit ji ahin, nikhat hi abol ngaima bang a chun light ho on ding a chun ahung tan ahile, on off bolna switch box sung a chun vacha kidang tah khat hi atui ana umin, aman jong avet le hoi asa phat chun khosung mite kom a chun asei tan ahi. Hiche vacha hi ajat chom in, hiche jeh chun eihon jong hitobang thil jat chom chom ho hi ikivenbit diu ngaija ahi. Mihemte phatlou jeh in aumsa ho jong tun akimulou tamtah um ahitai tin mipi ho koma chun ana seijin, hitichun khosung chu ni ijat ham chu light ho lampi a vah louvin ana um uvin ahi. Chomkhat joh in hichepa thilbol chu muntina ahung kisei tan, ahung viral mama jeng tan ahi. Hinla mipi ho chu anomlou jong ana um uvin, hiche phat chun a Pradhan pau changei ana lhun louvin ahi. A Pradhan pau in jong thu umdan ho chu hoitah in akhol in ahile, Karuppu thusei chu dih asah lheh jengin ahi. Hiche phat chun aman, ama sei bangbang a chun vacha chu apil lhin masangse chu switch box chu koiman aganai theilou ding, agavah theilou ding, tin thutanna ana nei tauvin ahi. Leiset chunga tissue paper mantam pen hi ijat man ahidem? Nikhat hi pasal khat in machine in aman chaiya asemangsa tissue paper chu alan, aman jong auction ana bol tan ahi. Miho jong chun kei neipen tiuvin akichu tho tauvin ahile, hiche phat chun amapan jong online in auction ana bol kit in, Lionel Messi genetic material tin ana sun in ahile, 1 million US dollar in ana kijoh doh jouvin ahi. Eiho India sum in sei dingin 7.5 crore aphan ahi. Hiche hi Messi in conference hall a dustbin khat na ana semang tissue paper khat ahin ahi. England a kon America jon dinga kigo vanleng khat hi ana kipandoh in ahile, chomkhat joh in asunga tou passenger ho khat chu heart attack ahung hitan ahi. Hiche phat chun asunga air hostess ho a kon chun thuphonna ahung kinei tan ahi. Koitobang hiche vanleng sunga tou ho lah ahin, doctor i um kha uvem tin ahung kiphong in ahile, kidang tah in doctor 15 heart lang vengen chang ana jao uvin ahi. Amaho hi cardiologist langa specialist ngen jong ana hi kit un, chule US a heart natna ho disease dangdang chule conference a dinga ana kalson u ahi. Hiche adammo nu hi Dorothy ahin, akum 67 ahin, November 2003 kum a chun Liverpool, England a kon Florida, US a che dinga kigo vanleng khat sunga ana so ahin ahi. Hitichun specialist ngen ahi jeh u chun, amahon jong athepna chet u ana podoh uvin, tactic jat chom chom mangchan hitichun ana jendam uvin ahi. Hiche hi ahi, leiset chunga mi vangphanu tia aminthanna hi. Hiche tobang ho hi ija jing theina dingin, lungset tah in subscribe ana bol u hite.